ekelw'a, vetiwe ũngĩ. Ekelw'a, vetiwe ũngĩ. Na ũndũ ũũ ũkyangĩa kwĩthĩwa nĩ corruption ya hali ya juu. Na andũ maitũ menea na kũmĩa, na angĩ mekũthũkũma ũndũ kwaĩlĩte. Na ũkĩthĩa nĩ ũndũ ũthũku, mama kova lainĩ vandũ, enũke maũyo kana isivitalĩ alĩ onengwa ndawa. Alĩ onengwa ndawa nĩ kwĩthĩa, ndũmanya kĩtumi nĩ kyaũ. Nũndũ no wandĩkĩwe ndawa, na isivitalĩ kwĩwa, ũkũoe ndawa vandũ vana. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ amwe ma ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Kitui, meweta kana kũũngamĩwa kwa mũtongoi silikalĩ sya kaũntĩ vena vata mũnene wa kũkitana na Hospitali unapata, lazima kama uko na kitu unashughulikiwa kwa haraka, na kama huna kitu unatumwa nje. Kama ni sindano unaenda kununua nje ndio ukuje udungwe. Tunaomba gavana wetu aangalie maneno, maana kuna mtu mwenye hana pesa anataka huduma kama mwananchi, mkaaji wa Kitui. So tunauliza mkuwe watu mko open kwa kuhudumia kila mtu kwa njia ile inayofaa. So hiyo mambo na hongo, ukiingia ofisi fulani lazima kwanza uangaliwe kama uko na pesa ndio ushughulikiwe. Hiyo mambo ikome hapa kwetu kaunti ya Kitui. Nĩvo Evelyn Ngoma wa Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Cosmas Mulii, ũmwe wa amũika ma Gen Z kuma Kibwezi, ala manatongoesye amũika ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya mũika wa Gen Z, nĩwenda amũika meyumĩlye na kwĩtya ivĩla sya kĩũteti ũsakũaninĩ ũkĩte. Ayasya amũika nĩmo makaete movĩndũku ma ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya. Cosmas aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya ngasya kĩla kyaendeea kĩsionĩ kya Kambu wodinĩ ya Ivingoni, Nzambani, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nĩwenda syama sya kĩũteti itetheesye amũika kũkwata tikiti wa syama kwa ndĩvi sya nthĩ na kũmatetheesya makwate ivĩla sya kĩũteti nĩ kana malike ũtongoinĩ. Ken Mũlinge na maũvoo. Nĩ kavindanĩ ka kyathĩ kĩĩ kya Francis Mwanya kĩla kyaendeea kĩsionĩ kya Kambu wodinĩ ya Ivingoni, Nzambani, kauntinĩ ya Makueni, vala ekĩthya nzikayo sya kũkitĩa kĩvĩla kya ũtongoi wa MCA wodinĩ ya Ivingoni, Nzambani, Cosmas Mulii wenda amũika isionĩ kĩvathũkany'o meyumĩlye na kwĩtya kĩvĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Ana youth nĩmanokitanĩie mũno, na mokitanĩa wesa kwĩthĩa nĩtwoona kyeni vandũ vala vate na kyeni. Kĩndũ kĩla ngũthuthya ana youth nĩ kana kĩndũ kĩu manokitanĩie maikasyoke masyoke nyũmba, maumĩle ĩngĩ matw'ĩke atongoi, nũndũ ũtongoi ũla wa ũnĩ nĩ wa ana youth. Na wethe ti mwana youth vemaanisha ũnĩ nĩtũkosa ũtongoi. So kĩndũ kĩla ngũthuthya ana youth maitũ nĩ mongame, mongame ivĩla ila syũkĩte, na wethĩa nĩngĩ ivĩla ii nĩ mbingĩ. Mũndũ no kwambĩĩa vaa nthĩ, akongama, akathuthw'a na asee ala angĩ, akatw'ĩka mũtongoi ũla wũkĩte. So kĩndũ kĩla important nĩ kana ana youth nĩmaĩlĩte kũũngama na mayũkitĩa nthĩ ĩno, nũndũ nthĩ ĩno ya ũnĩ nĩ ya ana youth. No mwei mũvĩtu ĩtina wa amũika ma Gen Z kũtwaĩsya mĩatĩanĩo vaa Kenya kũlilikana enzao ala mooaiwe maandamanonĩ ma mwaka mũvĩtu ma kũleana na ũtongoi wĩ na mawoeku wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Vala ĩtina wa kĩateti ngalĩkonĩ ya silikalĩ na ĩla ya ũlei methĩĩtwe maenda kũvanĩa ũnyanya na amũika aa ma Gen Z ala nĩmo mena namba nene ya akũni ma kula vaa nthĩ ya Kenya. Mulii wetete tambĩa ya mbee ya ũnyanya mũseo na amũika aa nĩ kũmanenga tikiti wa syama ĩmwe kwa ĩmwe na kwa ndĩvi sya nthĩ. Political parties sitũ sya Ũkamba, nũndũ nĩsĩ kwĩthĩa Ũkamba kwitũ kwĩna ana youth very strong. Political parties sya sitongoew'e nĩ akina Wiper na syama ila ingĩ mbingĩ. Kĩndũ kĩla ndonya kwasya, wethe nĩmũtonya kũthuthya ana youth, nĩmũnonie ana youth nĩmanokĩlile, mũkamanenga direct tickets. Nũndũ ivĩla ta sya ma MP kana ii ingĩ syĩ ĩũlũ syendaa mbesa syĩ ĩũlũ, na ana youth aa maingwa kĩndũ. Na ũtĩthĩa mwana youth ena ũtongoi mũseo, lakini nda afford kũkwata mbesa sya kũkwata ticket. Ndĩkũlya kĩongozi witũ Kalonzo Musyoka, wetha nĩvatonyekana nũtonya kũsupport ana youth ala mevo, manengwa direct nomination, nĩ kenda mongame matetie nthĩ. Nyie ĩla nasyawa neethĩaa Kalonzo aiteta, na nĩnĩsĩ nĩ mũtongoi witũ na nũkwĩsa ũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Wetha nũtonya kũnakya ana youth angĩ makokĩla through direct nomination, makanengwa ticket, makakombea na andũ ala angĩ ma syama ila ingĩ, yĩthĩa yĩ kĩndũ kĩseo mũno kwitũ Ũkamba, nĩ kenda tũkwate atongoi ma ala mokĩte matonya kũtetea nthĩ ĩno yitũ. Kavindanĩ kau, Mulii weta syama sya kĩũteti ĩvindanĩ ya kũlota amwe kusũĩsya myanya mbungenĩ ya kaũnti, ĩla ya katĩ na ĩla ya senate mekĩe kyendi kũlota amũika, nĩ kenda amũika aingĩ malike myanyanĩ ya kĩũtongoi vaa nthĩ ya Kenya. After election, yũmaanisya kana either andũ ala manaĩkwatĩtye kĩndũ kana ala asee manakwatie ivĩla. Wethĩa syama ila sya Ũkamba nitonya kwĩka nomination vandũ va ũsakũa asee kana andũ ala angĩ akũũ, makasakũa ana youth kwa nomination isu, nĩũtetheesya kwĩthĩa tũinakya ana youth maitũ Ũkamba. Nĩw'a mũyo Kalonzo ĩla ũkũzunguka ĩũlũ wa nthĩ ĩno yitũ ya Kenya, ayasya Gen Z nĩnakũnie wĩa mũseo. Onania a very good example kwa kyama kyake na syama ila syonthe syĩ Ũkamba sya kũnominate ana youth instead ya kũnominate andũ ala mesĩkĩe na andũ ala tũmonaa na ala tũisyawa twamonie nomo methĩawa. So this is a opportunity ya kũnominate pia ana youth nĩkenda wĩse kwĩthĩa mwana youth. Nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa livoti ĩsu, na ĩndĩ twĩsyokethya nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ, nũũ ũla ũkwona aĩlĩte kũkĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ya ũlei kũkitĩa ũsumbĩ 2027? Nũũ ũla ũkwona aĩlĩte kũkĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ya ũlei kũkitĩa ũsumbĩ 2027? Tũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla 23915 na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na ĩndĩ ve amwe mwatũma, na ĩndĩ eka nzome maũsũngĩo moo. Ve mũndũ wasya nĩ Matiang'i, na ũngĩ eĩtwa Mwongela asya Kalonzo tosha. Mũtongoi TV ũsu eĩtwa Fidelis Mwendwa kuma Kyamavũĩ, Makueni County, easya Kalonzo nowe ũtonya, na ĩndĩ wa mũthya ndanaweta ĩsyĩtwa yake na asya nĩ Kalonzo. Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndie kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Ũtanu wa mũĩmi nĩ kũtheka mbaka ĩkũmbĩnĩ na ũyĩkĩa mbeũ mũthanganĩ wĩthaa wĩ na wĩkwatyo. Nĩkwasakũaniwe, nĩtwasakũie, yĩĩ, atongoi thanthatũ kuma nthĩ mbaka ũla wĩ ĩũlũ. Kwĩ amwe maitũ makwatĩte yĩana ĩũlũ wa yĩngĩ, ĩndĩ angĩ ndeto syoo nĩsiũvithwa. Wakyumwa ũũ tũendete wa matukũ 17, metho maitũ twĩelekelya nthĩnĩ wa kaũnti ya Masakũ na ũsisya matambya ala Mwandu Mũkumwa, ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Wavinya Ndeti, ũvikĩĩte kwondũ wa kwaĩlya mathayũ ma andũ a Masakũ. Tũikunĩkĩla mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o, kĩw'ũ nĩ thayũ. Kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ, silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩseũvĩtye mĩng'eeto kana ngome mbũsĩnĩ syĩ kĩvathũkany'o, kwĩnza masilanga na ũthengeesya kĩw'ũ kwa nzĩa ya mĩveleki. Ai o w'o, matambya aa nĩmaĩlĩtye nĩma nthĩnĩ wa kaũnti ya Masakũ. Asya lĩu mesanĩ, mũingo ũyũ ũngĩ, mbesa iisyoka mĩvukonĩ. Maũndũnĩ ma ũiiti, kuma ndawa, mĩio ya ũthũkũmi, na kwaĩlangya kwa masivitalĩ. Kĩsomo nthĩnĩ wa kaũnti ĩĩ ya Masakũ kĩ mbee, isyũsitĩwa nĩ ũthĩĩka lĩu, iivika ilasinĩ, iyĩthĩa mama e mbee. Amanyĩw'a maitiana na kĩsomo kĩĩ kya ũkua lĩu, mayĩthĩana na mũvango wa ũmatemeleela ũtũĩka, yĩĩ, ungu wa walany'o wa Machakos Youth Service. Oyu kaũnti ya Masakũ nĩkumĩla nesa nthĩnĩ wa makanyw'a ma aingĩ maũndũnĩ ma kĩ-spoti, iwanza nzeũvye na ntheu nesa, o kũu mĩvango yĩendee na kũiwa kwondũ wa kwaĩlya inengo sya ana ma Masakũ. Nĩ kana tũthiane nesa ĩũlũ wa matambya ala mavikĩĩtwe nĩ silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kwondũ wa kwaĩlya mĩkalĩle na mathayũ ma andũ a Masakũ, tĩkomane wakyumwa ũũ wa matukũ 17 ma mwei ũũ wa 8, mwaka ũũ wa 2025, kwambĩĩa saa 2 sya ĩa mawĩoo, vaa Mũtongoi TV. Lilikana, kĩlungu kĩĩ kĩũka kwaku kwondũ wa ũseo wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ, ungu wa ũtongoi wake Ngavana Mwandu Wavinya Ndeti. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa, vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ene nthĩ sub-kauntinĩ ya Changamwe, kaũntinĩ ya Mombasa, nĩmatetaa kwa kũtiwa ĩtina maũndũnĩ ma kĩũtongoi na maendeeo nĩ silikalĩ ya kaũnti ĩsu. Ene nthĩ aa matongoew'e nĩ patron wa mbaĩ ya Mũkamba kaũntinĩ ya Kĩsũanĩ, Isaac Mũtuku Malila, nĩmaweta kana ene nthĩ kĩsionĩ kĩu na ala aingĩ nĩ Akamba mayĩthĩawa maitambũwa nĩ silikalĩ ya kaũnti ĩsu, na nĩmasyaa kana ũlũsani katĩ wa atongoi ma kĩũteti nĩw'o ũtumĩte maendeeo malea kũkwatĩkana isionĩ. Angelina Musee na maũvoo. Kũneena na andĩki ma maũvoo, ene nthĩ sub-kauntinĩ ĩsu ya Changamwe nĩmalalamĩkĩa vanene kũtiwa ĩtina kĩ-maendeeo nĩ silikalĩ ya kaũnti ĩsu, na ĩla yooliwe nĩmo na ĩtina wa kũmũsakũa ngavana ũla wĩ kĩvĩlanĩ, Abdulswamad Sharif Nassir. Wĩto wakwa kwa silikalĩ yitũ ya kaũnti ya Mombasa nĩ ngavana. Andũ ala ũtũmĩte kũu isionĩ, ithyĩ tũtimonaa. Labda yu ũmatũme ĩngĩ, nĩtũũtũnga livoti ĩtũmonie. Ĩndĩ ithyĩ tũyaamona kuma walika myaka 5 yũkĩte ũthela. Tũyonaa o na ũmwe. Yu tũtũme yu nĩtũũtũnga livoti. Ene nthĩ aa nĩmakũlya atongoi mavikĩe kwĩyumĩlya na kũmathũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, vala mookonea ũlũsani na kwĩthĩwa new'o ũtũngĩte maendeeo ĩtina isionĩ. Wathi katika uajiri woo, vaa wĩthaa wĩ ta kĩpendeleo kingĩ. O na katika kũaanĩa kwa bursary, maanasya naĩ. Kĩla kĩndũ nĩ, na kĩla tũthĩnĩkĩaa vaa mũno nĩ kwĩtha ũkavana nĩwoosie tũthesi. Tũthesi tũla tũmwasyaa maũndũ nĩ maseo. But I can tell you, governor, nĩũtavya governor, you are naked. I can tell you, you are naked. Those who are advising, they are advising wrongly. Na wĩmanya o na ĩvinda ĩte yendu. Nũndũ wa vũa ngũĩ, wĩthĩa wĩ nza ta kyoa. Kyoa wakyona kyoa ĩvinda ya thano, nũesa kwona kyoa thano. Nũndũ kĩla ũte ngũa nakyo ndũkĩsĩ. Ta mbaĩ ĩno tĩ ya kũu Changamwe tĩ aingĩ mũno, lakini akila sya mwana kwĩtha ena tũthesi. Tũ advisors, mamũadvisia mekw'o. Na matindaa mahotelinĩ mena mavumbo ma mũnyũlũ maasa. Mayĩsaa syĩndũ, maivũna. Mayĩkaa andũ aa angĩ mathĩnĩe kũ. Shindwe katika jina la Yesu. Kavindanĩ kau yu, nĩmamakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũmatũnga ivĩlanĩ atongoi ala makonetw'e na syĩko sya ũlũsani na ala matethĩĩtwe maimũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Kwoou kĩla tũkwasya, mabunge ala me na corruption maĩle kũtwawa kotinĩ makovwa kĩndũ kya mbee. Maĩle ũvingũa makesi. Na vaĩle kwĩthwa ve na audit ya mbesa ila syaumiw'e nĩ serikali versus kĩla makũnĩte. Ũkethĩa kethwa anengwe 150 million. What have you done 150 million? Kĩkona 1 million ilifanya hii. One, mpaka zithele. Wĩthĩe kĩla kĩndũ ĩka good accountability, which is not there. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Muse. Tũisonga na mbee, ene nthĩ na ala nĩ atandĩthya sokonĩ wa kwa Mwaũra Matũngũlũ ya ĩũlũ nĩmateta kumana na ũvungũlu wa mũuo kwĩkinya isionĩ syoo masaanĩ ma ũtukũ. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya sokonĩ ũyũ, Mailũ Ndaka, atandĩthya aya nĩmaweta ta vena nguthu ya amũika ĩla yĩthĩĩtwe ĩitembea masaanĩ ma ũtukũ na kũtũla nduka na maovisi. Ĩngĩ nĩmatũla mũtĩ maovisaa ma volisi kĩsesenĩ kya kwa Mwaũra, maiweta kana maovisaa aya mayĩthĩĩtwe maitwaĩĩsya mĩsako. Boni Mũtisya na maũvoo. Nĩ nthĩa maweta kana maũndũ ma ũng'ei maendee na kwongeleka isionĩ syoo, vala nduka mbingĩ sya maũndũ makonetye ũtandĩthya ivikĩe ũtũlwa na kũng'ewa malĩ na kũtia atandĩthya maitala wasyo. Atransfaiwa pano oko angĩ, na wesa ĩthĩa ti ta meũthũkũma ũndũ corporal ũnaorganize wĩa wake. Kwa kĩtumi kĩu, yu vaumĩlĩte ũng'ei mwingĩ mũno vaa kwa Mwaũra. Na wesa ĩthĩa ũng'ei ũla umĩlĩte nĩ ta kyumwa kĩĩ kĩthelile, mbaa yĩ vaya nĩnavunziwe yĩtawa ata mbaa ĩno? Ndabrini, nĩnavunziwe yoyo ũtukũ. Ĩso, ũmũnthĩ ti Friday, nĩasya wa katatũ wĩoo. Nduka ya Mister Wambua vaa nĩnavunziwe yoyo. Hospitali yitũ vaa dispensary yĩtawa Kaseve ĩnavunzwa nayo yoyo gas, mũtũngi wa gas na ikombe ila staff matũmĩaa. Wĩoo ve kĩosiki kĩvunziwe kĩngĩ navu mbee. Kwoou ũng'ei ũkĩte ũkesa ĩthĩa ta wa kĩla mũthenya vava. Ve nguruvu ĩfomĩtwe nĩ imwana ya kũya, na yoneka ĩendee na kwĩana kĩla mũthenya, kwĩana kĩla mũthenya, na kĩla kĩvo nĩkyo twĩtie meeting ya ũmũnthĩ. Nyie ta chairman nĩũngamĩte katĩkatĩ ya wananchi na asikalĩ ala twĩthĩawa namo. Wĩsa ĩthĩa nĩtapatanisya. Wananchi mena complain. Measya asikalĩ maiũkũna patrol ũtukũ. Asikalĩ ati. Kĩĩ maũta kyonthe kwĩthwa vena nguthu sya mũika syĩthĩĩtwe ikwatĩanĩa na kũtembea masaanĩ ma ũtukũ. Kĩndũ kĩla meũta kyothotheewe nĩ ene ilavu kũvingũa masaa maingĩ, ona angĩ kũkya maendeeo na ũthoosya. Nguruvu ĩfomĩtwe nĩ imwana ya kũya, na yoneka ĩendee na kwĩana kĩla mũthenya, kwĩana kĩla mũthenya, na kĩla kĩvo nĩkyo twĩtie meeting ya ũmũnthĩ. Saa 5 ndio tulisema hapa sokoni hakuna kutembea hapa sokoni, na wanasema ene mbaa customer syoo menũkaa ila syamina ũkĩ, nũndũ mũndũ e mbaa ekwĩa mbeteela vu nza, na enda imweteela, imweteela. Ĩla ĩkola ũkĩ now'o kwĩkwa ata? Nĩw'o makenũka. Kwoou movement sya boda boda nĩ mbingĩ vaa. Ũmbano ũyũ yu tĩĩtĩte wa malĩlĩo tũkũlye tĩĩka ata? Kwoou tĩenda wĩse ĩthĩa ta eka asikalĩ nĩmathũkũma wĩa ũla woo, naitũ raia tĩthũkũma ũla witũ. Na ũmwe witũ nĩ takũlya ene business ta ala mena nduka vaa. Wĩthĩe maandĩkanĩa ma watchmen, nduka ta inya ikakwatana, ikaandĩka ũmwe. Ĩngĩ nĩmatũla mũtĩ maovisa ma volisi ala methĩĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya kwa Mwaũra, mauta ta matethĩĩtwe maitwaĩsya mĩsako masaanĩ ma ũtukũ na nĩmaleelete nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Incident sya asikalĩ vaa nĩ mbingĩ mũno. Nĩkwĩtha woona mwathi mwa ripoti vaya volisi, mwamina ũripoti, maikwĩa nĩtwĩsa ũchungusa. Kana wathi ũripoti, mavinda ĩngĩ natwete kĩveti kĩngĩ kĩũyĩwe ngũkũ. Ũmwe ambĩa nyie mwene, ambĩa, "We nde inya wĩ vava, nde kĩveti kĩ vava," na saa syake sya ũkoma syavika, we wathi ũkoma. O ĩndĩ ithyĩ twendaa ũkoma saa 5. We mwene asya vo ona maikathũkũma vava. Na twethe twoyĩwa, Tũkũnĩae ũla mũnene woo ũkomaa Kĩambu oke ashughulikie shughuli isu mo, ti wĩa woo. Kwoou tũikwenda OCPD wa Malaa atũtetheesye ũvoo wa asikalĩ aya, tũetewe asikalĩ aseo ta Corporal Munjuri waĩ vava, twenda asikalĩ mailyĩ ta asu. Na maeka ũtwĩa, nũndũ vai kĩndũ tũmanengae, menda tũkamanengae mbesa, tũkatindaa tũmaongete, ii sya monga ĩ, syuma va? Twasya nesi weka mota kanĩvya 50, tamwĩthĩa vu nzĩanĩ, ĩla 50 nĩwosa, kĩveti kyake kĩthi ũya kĩna syana. Na kumana na ũvungũlo wa mũuo yu, nĩmesĩkwa kana ve amwe ma mũika kana nzangili syĩthĩĩtwe iyuma nza wa kĩsio kĩĩ na kũka ũtwaĩĩsya ũng'ei isionĩ syoo. Nĩ locals na menda angĩ kuma nza. Na ĩsu nĩona, nĩosa kwa example, ve mũndũ watwĩa imwana sitũ imwe syĩnũkĩte wĩoo saa 5 ila mbaa syavingwa, nĩmakomanie na angĩ matamesĩ. Andũ atano matamesĩ. Na mamea, "Nyinyi, hatutaki kuona watu hapa after saa 5. Hatutaki kumuona huko after saa 5." Which means hawa ni watu wa kutoka nje. Yeah, kwa hivyo kuna watu wa hapa na kuna watu kutoka nje. Yep. Kaũndĩnĩ ya Masakũ kwa Mura Matũngũlũ ya ĩũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakanie ũtongoi wa President Ruto vamwe na atandĩthya anene maikathoosye kana kũthooa kambuni wa Kenya Pipeline. Aineenea Chuka kauntinĩ ya Meru, Kalonzo nĩwaelesya kana mũvango wa kũthoosya kambuni ũsu ũkatĩĩwe nĩ ũtongoi wĩna mũvango wa kũthoosya nthĩ ya Kenya. Ayĩelesya ona kweethĩwa na ũtwi wa koti, ũtongoi ũla wũkĩte ũkavanga kũtũngĩwa kambuni ũsu. Nake mũnini wa mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya Masakũ, Robert Mbũĩ, ũla eatanĩte na Kalonzo Musyoka, nĩwaumbũla kana Kalonzo vamwe na ũlei nĩmo mongamisye kũthoow'a kwa kĩwanza kya ndeke kya JKIA kwĩ kambuni wa Adani. Stephen Mwema nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakanie silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto ĩũlũ wa kwenda kũthoosya kambuni wa mauta vaa Kenya wa Kenya Pipeline Company, ayasya ĩseso yĩĩ ĩtwaiwe ũvathũkanu na mĩao. We want to tell any investor, because kutoka sasa kwenda uchaguzi unaokuja in 2027 ni 1 year na miezi 11. Ukijaribu kununua mali ya umma kwa njia isiyoeleweka bila parliamentary oversight proper, because hiyo yenu, Robert, ya Tuesday is not proper. First of all, mahakama imetoa a court order. You cannot even begin to discuss it on Tuesday. Itakuwa ni kinyume cha katiba, itakuwa imeharibu sheria nchi hii, and Chief Justice mwenyewe aliongea juu ya mambo haya na wale wengine, na judges wengine. So we need our country to be a country kwanza under God and chini ya ulinzi wa katiba. Aineenea kũya Chuka, kauntinĩ ya Meru, Kalonzo ĩngĩ nĩwakũlya silikalĩ kwĩkĩa mĩtalatala myaĩlu ya kũĩva ala maisye mathayũ maandamanonĩ ma mũika wa Gen Z. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũĩ, ũla eandamanĩte nake ndambũkanĩ ĩĩ, vala wakũlya Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ asũvĩe amũika ma Kenya. Na jana akaja Profesa Makau ambaye ameteuliwa na Raila na Ruto kujaribu kulipa gharama ya wale watoto waliuawa. Ni wengi tangu 2017, hata mjumbe huyu anaitwa Mbũĩ, huyu mwenzako huyu. Unajua baba Raila alikuwa anasema, "Tutaelekea Canaan." Hatukufika Canaan. Yaani, mambo ya siasa ya Kenya ni ya ajabu. Alipokelewa, alikuja kama vile Gachagua anakuja next week. Raila kurudi sijui kutoka wapi, kutoka airport mpaka Uhuru Park, vita, bunduki, tear gas. Mpaka huyu mjumbe wa Kathiani akavunjika mguu. Akasema aliumwa na mamba, ndio hakufika mto wa Jordan. Unajua kabla ya kufika Canaan unavuka Jordan. Sasa huko Jordan, Raila alisema kulikuwa mamba imejaa, huyu aliumwa mguu. I hope they are going to compensate mheshimiwa member for Kathiani. Your Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nakuomba, ukipata nafasi ya kushikilia nchi, tafadhali tuchungie watoto wetu. Watoto wamehangaika, watoto wameumia. And I know you had a good plan. when you are vice president ukiwa na Mwai Kibaki, because not only did you bring free education, you also came up with Vision 2030. Ndio wakimaliza shule wapate kazi. Sasa hiyo Vision 2030 ilipotelea sijui wapi, ndio unaona watoto wanamaliza shule wanahangaika. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwavũthĩĩsye mũũngamo wa kyama kya ODM ungu wa mũtongoi wakyo Raila Odinga, kĩla ũkwasya kĩ na kũũ kũmwe silikalĩnĩ na kũũ kũngĩ ngalĩkonĩ ya ũlei. Lakini hii tabia ya ODM, mguu moja iko upinzani, mguu ingine iko kwa Ruto. Waamue sasa. Nasikia wameitwa on Monday for a joint parliamentary group meeting. Nimesema wakifanya hivyo, huyu Mheshimiwa Robert Mbui is a deputy minority leader kulingana na kikatiba. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Mboya sya kĩla mwaka sya ngwatanĩo ya aũme Akatoleki, kana Catholic Men Association Kenya, na ila syetae vamwe aũme aya kuma kaũndĩnĩ 47 vaa nthĩ ya Kenya, nĩsyatwaiwe kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium mũsyĩnĩ wa Masakũ. Mboya ii syatongoew'a nĩ Bishop wa ĩkanisa ya Katoleki Diocese ya Masakũ, Norman Kĩng'oo Wambua, na Bishop wa ĩkanisa ya Katoleki Diocese ya Kitui, Joseph Mwongela. Nthĩnĩ wa mboya ithi, Bishop wa Katoleki nĩwakũlya aũme maendee na kũea syana syoo kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na kwĩvathana na mĩtuo nthũku ta ũnywi na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ũla ũendee katĩkatĩ wa amũika. Daniel Mwongela ena maũvoo. Aineena mboyanĩ ii sya kĩla mwaka sya aũme ungu wa ngwatanĩo ya CMA, Bishop Norman Kĩng'oo nĩwaelesya kana aũme nĩmaĩlĩte kwosa wĩa wa kũea na kũũngamĩa mũsyĩ na ũito. Shuhudia watoto na kuwa pamoja nao. I've always said, na nitasema tena, it takes a man to make another man. What are you doing to your boy child? Wamefunga shule. What are you doing? Do you have time for him? Ama unasema, "Nishakulipia fees, nimekupea hata simu, you know, smartphone. You come home, you have no time for him." I think that's a big gap. He needs you, he needs you. He needs a man's hand on his shoulder to steady him up. Tumekubaliana? So it's a time of crisis for the family and a time of crisis even for our country. Change is coming very fast. We still have the traditional families. We still have our traditions. How do we marry them with the changing times? Yes. Wacha niongezee wanaume tulio hapa. Mkiniuliza, wanaume, I think it's a disservice to our children when we don't teach them our mother tongue. That's a big robbery. They lose their identity. And I think we need to take that very seriously. Watoto wetu wasipoteze lugha ya mama. That's their identity, it's their right. Ũvindanĩ yu nĩwendaa kana kaũme ketaanwe kuma ũnyw'ĩnĩ wa kĩtai na mĩtuo ĩngĩ ĩla yĩendee na kwĩyũkĩlya. Elesya kana nĩvatonyeka nzyawa sya ĩvinda yũkĩte ikaa ethĩwa mĩtuo ĩsu ya ũnywi na ũtũmĩi mũthũku wa ndawa sya ũmila ndwĩlũngwa. Na nĩtwĩsĩ kana mĩsyĩ yĩ vinya nũndũ ũmwe ne kovi ya yela. Nĩteew'ana? All agree that the boy child is in crisis. In many communities, look at the drunkards we have in the marketplaces. I'm yet to see girls and women. Maybe wanakunywia mahali zinauzwa, but I don't think so. There is a crisis among our boy child. How are we going to deal with that? Pengine mkirudi Lokichogio, Kakuma, Bungoma na kwingine na Mombasa, you have to look for a way of dealing with this crisis. Kijana anakunywa pombe, badala hata ya kulala kwa kitanda anaanguka chini. Sasa tutapata wajukuu wapi? Wale wamekula hiyo kitu, tunajua kwamba they are incapacitated. Na hata ukisalimia yeye mkono, huko baridi ni kama kanyoka. We have to look at that. Ũmbano waete aũme kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya ala makomanĩa vaa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masako. Twĩlekany'a na maũvoo asu, President William Ruto nĩwasya kana sekta ya ũtanĩthya kwa oyu nĩminĩte kũvikĩa kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa 100 kwĩ ũkwati wa nthĩ. Ayasya kũkalatangwa kwĩkĩwa myamũlo mĩseo, kĩlungu kĩĩ nĩ kwambata nginya kĩlungu kya 30. Nĩwaelesya kana yĩla wasakũiwe no nthĩ inya syoka kuma ĩlembetanĩ ya Africa na syaĩ itonya kũĩvwa nĩ mũtandao wa Facebook. Na ĩtina wa ũneenany'a, nthĩ ya Kenya yĩ katĩ wa nthĩ ii ala me mĩtandaonĩ ũũ matonya kũĩvwa. Ruto ĩngĩ nĩwathokye ĩtambya ya oyu mĩtũkĩ ya kũĩva Skiza kwĩ aini aikũlya Senate na mbunge nene makunĩkĩle wendekethyo wa ũkwati wa ũtanĩthya kana entertainment na kĩthĩo. Aneeneie ndeto ii kũya kyathĩnĩ kya 97 kya Kenya Music Festival, Sagana State Lodge, kauntinĩ ya Nyeri. This means we are only scratching the surface. With the right investment and policy support, this contribution can rise all the way to 30% in the very near future. The government has put in place robust policies and initiatives to promote the music and arts industry, recognizing its potential to create jobs, promote culture, foster national unity, and contribute meaningfully to our economy. I welcome the latest judicial decision upholding the direct payment of Skiza earnings to musicians, cutting out middlemen as the new law requires. However, we have noticed in the past that the artists end up with the short end of the stick. It is now provided in law that up to 52% should be paid to the artists, not 30%, as is the case at the moment. I have directed all ministries, departments, and agencies to prioritize advertising on the digital platforms to grow our digital economy, create jobs, and increase incomes for our creatives. This is the context. The more we advertise online, the higher our content is weighted, and the more our creatives will earn. We have no excuse, therefore, not to advertise online. Mr. Chairman, earlier this year, we hosted the inaugural US-Kenya Creative Economy Forum, a milestone whose impact will soon be felt across the creative industry. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩyavika ĩsaa ya kwosa maũsũngĩo. Ve mũndũ waĩtye kana Kalonzo nĩwe ũtonya kwosa ũtongoi 2027, na ĩndĩ easya etawa Esther kuma ngalĩkonĩ sya Katangi. Ũngĩ akasya kana, "Jameni, Ruto tano tena, so Kalonzo usijisumbue, ukiitisha utavuta." Akamwĩa evange 2032. Ũngĩ akasya kana Matiang'i nũtoetye, na ĩngĩ mũndũ ũngĩ akasya Mũtongoi TV, Kalonzo nĩwe tũũsakũa 2027, akasya etawa Catherine Muli kuma ngalĩkonĩ sya Waita Mũnyumbũnĩ. Kalonzo tosha, etawa Ellen Masinga, kuma ngalĩkonĩ sya Masinga. Na ĩndĩ o vaini ngalĩkonĩ ya Facebook ve mũndũ waĩtye kana etawa Maggie Babe, akasya kana e ngalĩkonĩ sya Busia, na akasya Kalonzo tosha. Na ĩndĩ Philip Musia wa Kakeani nake akasya Kalonzo all the way. Na ĩndĩ asu nĩ mosũngĩo ma ĩkũlyo yĩla tũĩkũlĩtye. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Maovisa ma volisi Mombasa nĩmakwata vangi na ũla nĩ wa lato wa milioni 4.5 lelũnĩ wa kuma Mombasa kũthi Ilovi sub-kauntinĩ ya Changamwe kavindanĩ kala wĩlikĩtw'e taoninĩ wa Mombasa. Komanda wa volisi kauntinĩ ĩsu Peter Kimani nĩwaĩkĩĩthya kana syĩndũ ta ithi nĩikekũlikwa taoninĩ ũno kuma nthĩ mũtũi. Ayĩelesya kana ndeleva ũla ũkuĩte vangi ũsu nĩwakwatwa na eekĩwa mbĩnĩ ũkunĩkĩli o ũendee mbee wa kũvikwa kotinĩ. Kimani nĩwakathĩĩa ĩseso yĩla yĩendee ya kũthũima, ayĩelesya ta ĩtambya yĩmwe yaĩlu ya kũkita ũtũmĩi mũthũku wa ndawa sya kũmila na kũla kũendee katĩkatĩ wa amũika. Six bags of cannabis. On further inspection, it was found to be containing 4,500 rolls of cannabis, whose street value is 4.5 million. The driver who was driving this vehicle is called Mark Ouma Maseno. He was arrested, and on further interrogation, he informed the police that he had hidden the same bags of cannabis among bags of potatoes, which he had just offloaded along the way. I want to say that this is a very, very big step and a breakthrough in terms of trafficking of drugs. You are aware that the side effects of cannabis, especially to our young children and young men and everybody, has a lot of side effects. This being a very serious offense, we shall attach previous conviction. If somebody is arrested again transporting the same, then he will get a more punitive sentence. And with that now, the prosecution will plead with the court not to give a bond. This will act as a deterrence measure for the future.